Hantu na bak tanyoe, teuma hana sadar geutanyoe. Ya, ka, meunyoe meunan burông nyan, hantu iblih nyan geukutok lé Allah. Watée geukutok, teuingat, geukutok lôn cit gara-gara Nabi Adam. Nyoe Nabi Adam nyoe beumeuramah kiban cara. Maka yak lom tu, ilom peue ta na nyang jeuet keu salah Nabi Adam. Rupanya Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju makanan nyang na lam syeuruga mandum ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak, nyoe boh kayée nyoe bék pajoh." Hana geupeugah nan peue boh lé Allah Taala. "Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh gét, ya Allah." Teuingat Iblih, "Nya, nyoe han geubi pajoh, nyoe hinoe beumeuramah Nabi Adam." Nah. Ibeudôh Iblih ijak aju jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, beukapajoh nyan, beukapatéh lôn beukapajoh. Meunyoe kapajoh kah nyan boh kayée nyan boh kayée khuldi nyang boh nan Iblih. Meunyoe kapajoh khuldi kekal, tapi meunyoe han kapajoh kah geupeuteubiet lé Allah." Nyan ibalek lé Iblih. Padahai Allah Taala geupeugah, "Meunyoe kapajoh kupeuteubiet, meunyoe han kapajoh tinggai." Tapi Iblih balek fakta. Nyang keujeuet tukang balek-balek fakta, Iblih cit. Cit ka meunan akai Iblih. Iwalek meunoe peugah, teutrok keudeh meudeh ipeugah. Iwalek geupeugah hana geunong péng tahunan, ipeugah bak gob pane na péng tahunan kok meuhai nan. Ni akai Iblih. That na Iblih limpap ya. Rupanya kan? Ka neueu lom. Sehingga rupanya ka keuh neupajoh lé Nabi Adam. Ka harét pajoh. Watée ka neupajoh lé Nabi Adam kayée rayu, cukôp seunang até Iblih. Ka meuramah Nabi Adam. Nabi Adam teusut pakaian syeuruga, kulah kama bak ulée rhot bandua teulheuet. Meumalée teuh Nabi Adam, cok ôn kayée syeuruga, peugét ngon tôb aurat. Tapi hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét peubuet dodoi droen. Dodoi keupeue Allah peugét, kak ni bijeu peugét. Cit deungoe lé. Meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. Allah geupeugét donya. Watée neupeugét donya, neupeutreun lah Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe u donya. Watée neupeutreun, neupeupisah lé Allah. Nabi Adam neutiek bak sagoe donya blah radeh sampoe uroe nyoe iboh nan India. Siti Hawa ideh bak sagoe donya blah radeh, geuboh nan Jeddah. Sebenarnya Jiddah, Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan, nek neung manusia. Nyang meunyoe na neujak u Jeddah, na ipageue teuk manyang, ipageue lagée stadion bola, na kubu Siti Hawa inan. Rupanya Iblih geupeutreun cit lé Allah. Watée geupeutreun Iblih neuku nan tuho ijak Iblih phon u laôt. Pane jak u meuseujid. Iblih pane jak u meuseujid. Nyang keujeuet tayue jak lakoe neuhai hikaya azan ini jak keunoe. Nyan sang jih jih, ka roh salah. Ka roh meucok buku nikah keunan itu. Ka? Ha, sebab jih meunoe tanyoe meunurot teumpat ku. Udeb tanyoe meunurot teumpat. Contoh, meusti tadrop eungkot saboh syab, tadrop eungkot lam ié, teungku tapeuteungoh u darat, geurubong-geurubong, geurubong-geurubong meulawai darat. Neucok eungkot nyan neuseumpom lom lam ié. Eunteuk trok lam ié susah peue seunang? Seunang, pakon seunang? Karena ié teumpat eungkot. Ya kan? Ié teumpat eungkot. Ha, neubeudôh teuk i pirak timu teungku. Ya, nyoe contoh. Tagunci ubena rumoh mandum, tagunci rumoh, tapeuhah meuseujid. Tabeudôh teuk alét teuk bui. Talét bui ban saboh gampông, talét bui tapulop keunan meuseujid. Ilop. Han bui teutak uteuen imita lam paya geurubong-geurubong jigrob laju. Keu masalah maté hom pokok jih jih lam uteuen. Pakon? Karena bui teumpat jih uteuen. Maka meunurot teumpat ku, ureuëng nyang galak jak u meuseujid mutatham pi geujak ai geuh nyan. Geujak u meuseujid. Tapi ureuëng han tem jak u meuseujid, taba meuseujid teungku lurok geuh. Kan teumpat geuh. Nyang keujeuet lakoe-lakoe droeneuh teuh jak u meuseujid han geutem jak, ubah hana mangat badan. Nyan mungken uteuen teumpat. Bukai lah ka peubuet keunan lom. Ikei kutakot lé kupeugah nyoe kuteumeuwoe ya keuh nyan ya. Ka? Bèk tapeupanyang rot nan, meuramah teuh. Keunoe tapeugah bak thot. Ho ka trok nyoe cerita Iblih. Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya ijak u laôt. Peubuet Iblih u laôt, jak peugah bak eungkôt. Nyan, tiep teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ibeudôh jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutuk Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian, Nabi Adam." Jak peugah bak eungkôt, di eungkôt bai deungon, ku rata jak peugah. Peugah bak eungkôt laén, crang cru, crang cru, jak peugah ju uma Nabi Adam, Nabi Adam. Jak peugah keusalahan Nabi Adam. Neukalon lé Allah, oh, meunoe eungkôt nyoe. Neubeudôh Allah Taala meunyoe basa tanyoe neucok eungkôt, neupinah ateueh lidah, geutarek lidah mandum nyang na bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah eungkôt. Ya kan? Binatang laén mandum na lidah, uleue teungku cukôp bahaya, lidah meucabeueng panyang lom. Kaméng ubé raya lidah, leumo ubé raya lidah, keubeue ubé silop swallow lidah. Eungkôt hana lidah teungku. Hana patéh singoh beungoh ci neupreh mugée, teutamong mugée eungkot neukheun, "Oh, kabi surée saboh nyang na lidah." Beutôi lé mugée, empat surée, empat lidah kée neucok. Geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah bak eungkot. Keupeue geutarek lidah? Bék panyang-panyang lé peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan rupanya. Nyang keujeuet peue tanda nyan. Ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, nyang galak meuupat keu gob, di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat nyang peugah keusalahan ureuëng laén. Di akhirat geupinah lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée peubuet watée manoe droeneuh. Oh, watée maté, watée maté geupeukreueh lidah, nyan nyang yo teuk. Maka ka na ikheun bak lagu paléh-paléh uleue beunteung, ya kan? Oh, watée nyang teumasok di antaranya geucabot iman, geupeukreueh lidah watée maté. Watée maté yo teuk. Teukeunok maté beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutho Teungku Imum, "Peue ok mah kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Oh. Geutho Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka jadi maté paha ni, kée onda-onda gok pakai oh." Kée kunak oh, kunak keumuko. Nyang yo tu nyan. Nyan kala. Buka, rupanya Nabi Allah Adam meunan treun u donya, ka ilée putôh cerita Iblih muwoe keu Nabi Adam. Nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad, jadi na peugah. Di Nabi Adam meunan treun u donya Teungku mo sabe-sabe, bahasa Pidie mo, bahasa tanyoe klik. Un, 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 klik Nabi Adam, sabe-sabe klik. Dub na treb geuklik. Kon sithon dua thon, malah na nyang peugah karab bée 300 thon klik sabe. Tingat keu desya masalah pajoh boh khuldi. Maka ie mata Nabi Adam itreun ka lagée laôt Teungku. Ka lagée laôt geutajai ka ie mata, ka meureutôh thon geuklik. Rupanya watée geupeugét binatang Tuhan, ibeudôh binatang jak jieb ie mata nyan. Jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam cukôp mangat Teungku. Ipeugah bak ngon ie binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lom Nabi Adam, "Oh, ka lom binatang nyoe ka ijek lôn lom." Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka diejek lôn, ya Allah." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon diejek beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Leubeh leuzat di sisiku." Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Ci neudeungoe, lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang paleng gét sigoe tok iteubiet, lheueh iteubiet sigoe nyan hana iteubiet lé sampoe kiamat. Meunyoe na lheueh kiamat, meunyoe na iteubiet lom, meunyoe na. Tapi sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie nyang paleng gét? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Na ureuëng watée lheueh geumuprang, watée nyan ka abéh grah ureuëng hana ie, di Arab payah that na ie. Nabi tanyoe neupeugét jaroe meunoe, watée neupeugét jaroe, rak jaroe Nabi teubiet ie meucrok-crok teubiet. Ubena ureuëng meurungkho-rungkho jieb mandum puas. Nyan kheueh ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyan di ateueh ie mutlak hana teupeue boh nan ie. Nyan ie nyang paleng gét. Pakon sigoe tok iteubiet, nyang keu nyan iteubiet sigoe tok, alheuh nyan hana iteubiet lé, Nabi pih ka hana lé, pane iteubiet. Ha, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat, kadang nyang keu watée bangkét singoh lom ka. Ha, itu nyang peurtama, ie nyang paleng gét. Nyang keudua, ie nyang paleng gét nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi toh cit, Nabi Ismail, ie mon Zamzam, nyan lheueh iteubiet phon hana ipiôh-piôh, hana sampoe kiamat hana ipiôh, nyan pih gawat lom. Hana meujantho Teungku. Khueng barangkapat jeuet khueng, ie mon Zamzam hana abéh Teungku. Meujuta manusia diangkot, dijieb, ipuwoe u nanggroe, nyan luar biasa. Keulebihan ie mon Zamzam, ék peuubat segala peunyakét. Tapi nyang luar biasa bak ie mon Zamzam geupeugah lam kitab, soe nyang seuréng jieb, ék ipeuseulamat iman. Ya. Jadi meunyoe seuréng tajieb ie mon Zamzam, seulamat iman. Nyang keu kiban cara beuteumeung jieb, tajak keudeh. Tajak keudeh u Arab baru teumeung jieb. Ma meunyoe inoe di Pirak timu ka keu imon boh payah tajak. Nyan ie nyang keudua. Nyang keulhée ie nyang paleng gét lam donya nyoe na ie nyang ék ipeulon apui nuraka. Nyan na di Pirak timu dan na lam gampông nyoe, tapi payah bak iteubiet. Pat Teungku, ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Teuingat keupada desya, watée teuingat keu desya brôk meurôk ie mata nyan, ie mata nyan ék ipeulon apui, tapi payah bak iteubiet. Payah, hana patéh ci neuwoe u rumoh eunteuk, trok u rumoh peulon lampu 15 menit, duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe, teuingat keu desya, kon teuklik teukhém teuh. Man taingat roh, ha, ah, ah. Geutanyoe lé mak neumiet, pakon neukheun puan teuke. Kuteuingat ku kana watée tameucewek dua nyang kulét gata rek kée lam lueng. Geuteuôt lé mak. Teuke gurée nyan watée droeneuh teuduek lam ék leumo lom. Ha, teuingat keu desya kon teuklik teuke. Pajai teubiet mai mata. Beuteuingat keu desya beurok ie mata, payah ata nyan, maka payah ék peuleueh apui nuraka. Contoh, sidroe ureueng inong di Pirak Timu nyoe, ya, geuduek malam, si malam, malam Jumat, malam Nisfu Syakban, malam Asyura, atau malam uroe raya. Malam uroe raya, taduek 15 menit tameungadu bak Allah, tameulapor bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Yoh gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Bak watée nyan kujak kuliah, ya Allah. Di Bukét Rata, Lhokseumawe. Jak poh 2 woe siteungoh 7, ya Allah, hana kuseumayang asa. Até keuneuk seumayang asa, ya Allah. Pakai pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, traktir. Oh, Tuhan. Watée gadih-gadih ku, ya Allah, hana kujak beuet gara-gara kujak kuliah. Tarku ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet desya rayeuk, ya Allah. Ikei kupike tinggai seumayang mantong, desya rayeuk. Gara-gara bak kujak kuliah hana kujak beuet lé, ya Allah. Oh Tuhan. Watée kujak kuliah, watée nyan gadih-gadih ku hana kutôb ulée, ya Allah, sabab ôk ku rebonding. Ilôn peue-peue nyang jipeulaku lé gob, kupeulaku ilôn, ya Allah. Igob iboh kawat iga, lôn kuboh kawat iga. 5 juta kuboh kawat iga, ya Allah. Ilôn 5 juta kubloe kawat, kupageue abah ayah lôn 5 juta kubloe kawat, kupageue lampôh. Oh, Tuhan. Yoh gadih-gadih ku jameun kutok teuleue geutat-geutat that, ya Allah. Nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang pernah cukôp geutat kutok, ya Allah, ukuran geutat ileue kutok geuntot hai teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan. Meusambong-sambong desya lôn, ya Allah. Desya ngon ureueng syik ku, ya Allah, hai kukira. Meutamah lom ku meukawen, ya Allah, desya ngon lakoe. Hana pre-pre ku beuternak lakoe. Nan teupeue lé beuternak? Teumeunak. Maka peue takheun beuternak? Karena kala. Lagée ureueng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe kala geukheun beuternak ayam. Meusi lakoe sigoe tateunak nyan lét man jak lé. Nyan teunak geuh, nyoe hana pre-pre tiep uroe. Beuternak lakoe bangai, tinggi-inggi, idiot. Keu lakoe, mé lakoe pih seungab, dak meudeh kon geusoe tiga. Ka teupeue kée bangai, keupeue ka tem brat kah bangai. Maka watée tameungadu meunan bak Allah, siap tameungadu, "Ya Allah, lôn ureueng nyang meulabô ngon desya, ya Allah, bram rôh ie mata." Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watée geutampong lé malaikat, singoh watée tamong nuraka, geucok ie mata nyoe, brum, geupeureuek ateueh ureueng nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nyan keuh ie mata nyan ék peuleueh apui nura, ie mata umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Tapi na ureueng Pirak Timu lagée nyan. Pat takeuwöb. Itanyoe na cit nyang geuklik sampai geucik-geucik payah jak u rumoh geuh. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuklik geudenden. Lakoe paléh. Lakoe paléh taloe takue kée geupeubloe inong laén geubah. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ié mata nyang ro nyan teugeucok lé malaikat, teugeupreuek keudeh lam nuraka, lagée geupreuek Pertamax droeneuh. Apui-apui palaén keunan mandum ijak. Apui nyang keuneuk maté lôn lom. Apui nyang keuneuk lôn, hu keulai. Ya, maka payah. Maka lhée boh ié nyang luar biasa. Nyang pertama ié teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ié teubiet bak gaki Nabi, nyang keulhée ié teubiet bak mata umat Nabi. Teuingat keu lhée boh ié nyang paleng gét lam donya. Nabi Allah Adam geuklik sabe-sabe karab 300 thon, baru teuingat Nabi Adam. Eh, Siti Hawa ho. Nyan, karab 300 thon di donya, baru teuingat keu Siti, beudôh Nabi Allah Adam, meugeujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuba geujak. Meuraya geusu, Nabi Adam raya, tapak geuraya, su pih raya. Geujak aju, ho geu u barat. U barat keu keudeh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Bayu. Ha? Kiban? Keu RBT? Thot mari watée. Ha? Entai lepa keuchik. Meucamai gohlom na. Bék na teumanyong bak dakwah, haleue dakwah. Jideungoe mantong, bék tanyong-tanyong. Meunyoe peureulée geuneuk teumanyong, geuundang Abdus Somad. Abdus Somad dakwah 60 menit. Nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang tanyong, jaweueb Abdus Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, cok mé-mé keudroe lôn woe. Ai tamubuet. Nyang masalah ngon huköm na wali, Pak. Ilôn tugaih peugah sagai. Masalah meucucok hom peudepan na ureuëng nyoe. Nyoe teungoh geujak. Pokok jih droeneuh neuéh ju lé, enteuk meunyoe ka trok lôn peugah. Neubeudôh Nabi Adam neujak, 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 akhirnya troklah u kota Mekah. Watée trok u Mekah, Teungku, neukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Maka neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Adam nyoe basa tanyoe meunyoe taék ateueh bukét, keumudah takalon ureuëng di miyueb. Ék Nabi Adam jak dong ateueh bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," meunyoe basa tanyoe, "Oh Tuhan, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, neupeurumpok, ya Allah." Meudeuh teuh Siti Hawa ideh. Nyan maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan, meunyoe na neujak haji atau umrah, iba droeneuh bak bukét nyan Jabal Rahmah nyan. Na tugu ateueh bukét nyan, raya tugu. Jadi, lôn tuan uroe jih, watée jak, phon-phon tajak. Wan troh keunan plueng laju, plueng, plueng ju, ya, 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 plueng ju, ureuëng plueng keunan. Ilôn tuan roh rak likot, karena lam padang luwah meunan, na bukét rak deh lôn ék. Padahai teududoe 2016 lôn tuan jak umrah, lôn kalon teuk rak keu na reunyeun rupanya agak teumen ku. I kamoe awai roh meu-ék rak likot rak neubatée deh, ék ju lingkeu ju ék, ék neubatée nyan. Lôn kalon pamflet ipeuduek saboh inan, ituléh meunyoe basa tanyoe meunoe, "Jangan corat-coret." Bék cice-cice hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée trok watée taeu teuh bak tugu, ka peunoh ice teungku. Iba seupidol ureuëng, hana seupidol ipeusiwa, trok keunan ijok keunan nanti lakée péng ku meuhai. Awak-awak Pakistan macam dua awak India. Tuléh teuh, puta geutuléh lé ureuëng, tuléh nan jodoh. Di ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, awak basa Inggréh, basa Inggréh tuléh, awak Arab tuléh, awak Indonesia tuléh, tuléh mandum. Ilôn tuah hana lôn tuléh. Pakon? Han lôn jeuet tuléh. Sebab igoe tuléh nan jodoh, nan gulu mudah lôn rot tuléh di jodoh gob, rot keu lôn meugeubuk teuh lôn ngon gob. Pai tiang pakai nyan. Padahai nyang geuyue nyan kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa, ya, meunan. Maka ureuëng lé tuléh-tuléh nyan ka duek na lam lungkiek neubatée nyan, teugle nyan. Nyan duek bak neubatée bubé raya ku, duek bak sagoe batée meudoa. Nyan meunoe cara meudoa ku, nyan ka lôn prediksi pasti meunan doa ku. Aneuk miet muda, i purti dong bak jalan, i keudeh neu nyang wawa tuboh. Nyan meunoe meudoa ku, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, bèk lé nyoe teuh gadih nyoe. Mak teulayeue mandum dada eu. Hai nyang ka limong boh aneuk pih teubai beudak geuh nyan, aneuk gadih pat taturi lom. Meunyoe bak Facebook ru takonfirmasi baga-baga. Taeu langsung la ilaha illallah, ka ngon tronton lagèe. Bukai lé pupuk ka keunan. Nyan aneuk gadih nyang kutrok keunan ni meudoa cit, meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadi-gadi. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Ya, nyang kana peurumoh, nyang kana cuco-cuco. Nyan teutrok keunan meudoa cit. Man peulakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamah. Nyang geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bèk ôk geubaca. Bèk deungoe lé peurumoh geuh. Geuduek ju ikeue meudoa teuk, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Gét kheun peurumoh. Nah, tameudoa. Ya Ilahi, keu nyan latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng pirak timu, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt peurumoh geulikot, "Amin." Di peurumoh hana geuteupeue doa lakoe geuh, sangkira geuteupeue ngon batée bak ulée khok ma nyang ka doa ni ageuet. Rupanya di peurumoh lheueh kheun amin nyan na doa pribadi cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Nyan malaikat geukheun meunoe ka lheueh geuseuôt amin nyan ka laén lam doa, kuantok ngon lakoe keu bandua, ka teubiet asam lé. Rupanya, ho ka trok roh cerita. Nabi Adam ka deuh Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya pertama kali setelah neupeutreun dalam syuruga. Nyoe bèk lé, nyoe ka habéh cerita menyangkut ngon Nabi Muhammad bèk udeuek. Rupanya Teungku meunan meureumpok ngon Siti Hawa, Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak lé. Bak rumoh soe kapiôh? Ngon soe kabeureukeun? Hana geutanyong. Pakon? Seubab cit tok dua geuh sagai. Hana ureueng laén peugah tanyong. Hana kheun keu lagu pih. Padahai ka lhèe reutôh thôn hana meureumpok. Sangkira tanyoe Teungku cit ka roh teubiet su teusikrek. Meusti sangkira tanyoe ka 300 thôn meureumpok, pasti roh takheun meunoe. Andaikan waktu bisa kuputar kembali, Idroeneuh teuh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha, teunang. Lagu pungo nyan. Hana padeh. Pakon lagu pungo? Itanyoe tadeungoe irama hana tasimak makna. Lagèe tanyoe deungoe ureueng beuet hana tadeungoe makna peue nyang ibaca, tadeungoe irama. Ci deungoe ureueng beuet meunoe beuh. إن كنتم تعلمون. Putai keu na. Kata kau ka jeuet nyoe. Padahai meuikheun dah ya. Kaun, itanyoe meunan cit lagu nyan hana tasimak makna. Nyang keu jeuet maka simak beugöt. Ya, tasimak peue ta. Ci neukalon beuh simak lagu bèk tadeungoe irama. Meunyoe tadeungoe irama göt, ci neu lôn ulang bak that pun nyoe lagu pungo pakon. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Ya, ci neu beuh tabu makna. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Aceh, andai kata watèe jeuet tatrét bak thot. Nyoe meunan? Ya, ci neu beuh. Meusti watèe jeuet tatrét bak thot, nyoe lakèe meu'ah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka umu 50, 60. Meusti watèe jeuet tatrét lom. Meunyoe tatrét lom, tanyoe umu ka 60, tatrét u likot. Kan payah sôk pampers lom. Man geutanyoe nyang tuha sôk pampers tema trét. Nyang manyak-manyak tema trét, oh ya. Keudeh bak thot payah ilop. Makan lagu pungo. Di Nabi Adam ngon Siti Hawa teuh meureumpok hana kheun lagu, peucit teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين.